Hola niños, hoy aprenderemos el sonido de los animales. El pato hace Cuac, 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 cuac. la oveja hace, Ve. Ve. la cabra hace, el zorro hace, el pingüino hace, Pendejo, men, las matemáticas solo hay una manera de responderlas. la morsa hace, el oso polar hace, Tengamos la IA. el reno hace, el loro hace, ¡Hala! ¡La cancha de la Lara! el flamenco hace, el búho hace, el águila hace, el león hace, el rinoceronte hace, el elefante hace, el hipopótamo hace, el oso hace, el tigre hace, el gorila hace.